Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты парламентон комитетты сӕрдӕрттӕ. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты сессийы? Ӕфтӕс сӕйраг ӕмӕ авто-уӕлӕмхас фарсты уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг сывӕллӕттӕн йӕ дуӕрттӕ бакодта лагерь «Солнышко». Ӕвзӕрст ӕрцыдысты парламентон комитеты сӕрдӕрттӕ. Депутаттӕ хъӕлӕс кодтой ӕргомӕй. Парламенты радон сессийы ма фидаргонд ӕрцӕудзӕнис парламенты президиумы сконд дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза ӕрмӕджы. Парламенты фыццаг сессийы дыккаг хай ӕвзӕрст ӕрцыдысты комитетты сӕрдӕрттӕ. Фыццаг уал фидаргонд ӕрцыд парламенты структурӕ. Кӕд ныры онг уым уыд фараст комитеты, уӕд ныр та сты дӕс. Парламенты сӕрдар фӕндон бахаста, цӕмӕй егъаудӕр комитеттӕй сӕ иу дыууӕ дихы ӕрцӕуа. У нас количество комитетов увеличилось. Комитет по национальной политике, культуре, образованию, науке, религии и СМИ мы разделили на два комитета. И у нас получился комитет, который будет отвечать, значит, первый комитет – это комитет по национальной политике, религии и СМИ, и второй комитет – это комитет по культуре, образованию и науке. Парламентон комитеттӕн сӕрдӕрттӕ сывзарыны фӕдыл депутаттӕ хъӕлӕс кодтой ӕргомӕй. Бюджет ӕмӕ хъалонты комитеты сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд парти Иугонд Ирыстон-ӕй депутат Джиоты Елена. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕрдары бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты дыууӕ кандидатурӕйы. Ленингоры районы ӕхсӕрдӕсӕм зылдӕй депутат Дриаты Заза ӕмӕ парти Ныхасы сӕрдар Санахъоты Давид. Санахъоты Давиды кандидатурӕ раразмӕ кодта Бесаты Зита, уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад ӕддагон политикон ведомствӕйон куысты, фӕлӕ ӕргом хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн депутаттӕн сӕ фылдӕр равзӕрстой Дриаты Зазайы. Фӕсивӕды хъуыддӕгты, спорты ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдарӕй та ӕвзӕрст ӕрцыд парти Иугонд Ирыстон-ӕй депутат Гӕбӕраты Инал, кӕцы куыста Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Сӕйрагдӕр комитеттӕй сӕ иу, Закъонад, закъондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады комитеты сӕрдары бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты ӕртӕ кандидатурӕйы: Габатты Алан, Бесаты Зита ӕмӕ Гаглойты Алан, кӕцы стӕм ӕвзарӕн зылдӕй йӕ кандидатурӕ раразмӕ кодта йӕхӕдӕг. Ӕргом хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн Габатты Аланы фарс рахӕцыдысты дыууын депутаты. Национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитеты сӕрдарӕй та ӕвзӕрст ӕрцыд Адӕмон партийы депутат Диакъонты Амиран. Коммунистон партийӕ иунӕг депутат Уӕрӕгаты Инал ӕвзӕрст ӕрцыд ахуырад ӕмӕ зонады фӕдыл комитеты сӕрдарӕй. Ноджыдӕр ма иу нысаниуӕгджын парламентон комитетӕн, кӕцы йӕ хъус дары хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ, сӕргълӕууӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд парти Иугонд Ирыстон-ӕй депутат Бибылты Ацӕмӕз, уый ныры онг куыста паддзахадон хъахъхъӕнынады комитеты сӕрдарӕй. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр уыцы иурӕстӕджы ӕххӕст кӕндзӕн дыууӕ хӕсы. Уый ма ӕвзӕрст ӕрцыд социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады комитеты сӕрдарӕй дӕр. Парти Адӕмы иудзинад-ӕй депутат Тъехты Алан ӕвзӕрст ӕрцыд экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады комитеты сӕрдарӕй. Сӕудӕджерад, арӕзтад, транспорт, бастдзинад ӕмӕ ӕрдзон фӕсауӕрцы фӕдыл комитетӕн сӕрдар равзарыны фарст хаст ӕрцыд сессийы радон рабадтмӕ. Ацы бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыд партийы Ныхасӕй депутат Ӕлборты Алан, фӕлӕ йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ уый хайад нӕ райста абоны сессийы куысты. Вы можете, конечно же, на третьей, в третьей части нашей сессии тоже внести свои предложения, но человеческий фактор никто не отменял, и в его отсутствии мы не можем рассматривать эту кандидатуру. Ну, по закону можем, но было бы неэтично. Бесаты Зита фӕндон бахаста ацы комитет дыууӕ дих акӕныны фӕдыл, уымӕн ӕмӕ йе сконды ис бирӕ къабӕзтӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан сразы Бесаты Зитайы хъуыдыимӕ ӕмӕ фӕнд бахаста, цӕмӕй йыл ӕрдзурой сӕ радон рабадты. Депутаттӕ ма равзӕрстой къамисы сӕрдӕрттӕ дӕр. Регламент ӕххӕст кӕныны фӕдыл парламентон къамисы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Мулдарты Гарри. Депутатон этикӕйы фӕдыл къамисы архайдмӕ та йӕ хъус дардзӕн Тадтаты Анатолий. Ацы бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыд Бесаты Зитайы кандидатурӕ дӕр, фӕлӕ уый йӕхӕдӕг не сразы. Парламенты радон сессийы ма сфидар кӕндзысты парламенты президиумы сконд дӕр. Тедеты Роза, Коцты Рауль, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйаг ӕхсӕнадӕй сӕрыстыр сты дыууӕ Ирыстоны дӕр, банысан кодта президент Бибылты Анатоли ирон диаспорӕйы минӕвӕрттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ӕхсӕнады уӕнгтӕ сӕвзӕргӕ уавӕрӕй кӕй рахиздзысты ӕмӕ кӕрӕдзи кӕй бамбардзысты, уымӕй. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолий Мӕскуыйы фембӕлд Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнгтимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, мӕскуыйаг ӕхсӕнадӕй сӕрыстыр сты Ирыстоны, куыд Хуссары, афтӕ Цӕгаты дӕр. Паддзахады сӕргълӕг йе нӕразыдзинад равдыста, фӕстаг рӕстӕджы ацы ӕхсӕнадӕн ног разамынад сывзарыны хъуыддаджы цы ӕндыгъд уавӕр сывзӕрд, уый фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ам цы процесстӕ цӕуы, уыдон хъусын адӕймагӕн зын у, уӕлдайдӕр Ирыстоны, кӕцы у дыууӕ дихы, ӕмӕ мах се рбаиу кӕныныл куы архайӕм уыцы рӕстӕджы. Очень большая работа проводится в этом направлении и главой Северной Осетии Вячеславом Зелимхановичем. И мной я могу даже сказать, что на сегодняшний день такого тесного отношения между севером и югом Осетии давно уже не было. Мы создали вместе первый раз вообще за всю историю создали единую комиссию по развитию осетинского языка. Сейчас планируем провести, значит, заседание общего нашего правительства, совместное заседание правительства, работа между законодательными органами власти. Ирон адӕм цӕмӕй ӕрбаиу, ӕрбангом уой, уымӕ ӕрсидгӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, разыны ахӕм тыхтӕ, кӕцытӕ алы хъуыддагӕй дӕр пайда кӕнынц сӕхи равдисынӕн, фӕлӕ уый алы хатт раст нӕ вӕййы. По большому счету, эта община должна нести такую действительно не роль третейского судьи, но хотя бы помощника в плане подсказки, как будет правильно, и влиять на эти процессы именно позитивно, а не в плане того, чтобы там принять одну или другую сторону. И Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрнон бынӕтты чи кусы, уыцы ирӕттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ авторитеты фӕрцы агурой фадӕттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цы проблемӕтӕ ис, уыдон аскъуыддзаг кӕнынӕн. Архиважно, чтобы московская диаспора была как один кулак, чтобы московская диаспора для нас была опорой, опорой и уверенностью в тех вопросах, которые будут и дальше вставать, и будут серьезные вопросы. Йӕ раныхасы фӕуды Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ӕхсӕнады уӕнгтӕ сывзӕргӕ уавӕрӕй кӕй рахиздзысты, кӕрӕдзи кӕй бамбардзысты ӕмӕ сӕ ныддихтӕ кӕныныл чи архайы, уыдонӕн сӕ архайдӕй кӕй ницы рацӕудзӕн. Мне бы очень хотелось, чтобы именно московская диаспора была тем ядром, который вокруг объединяет все диаспоры осетин, которые есть у нас в нашей большой родине Российской Федерации. Еще раз повторюсь, я искренне уверен в том, что эти разногласия в буквальном смысле растворятся в тех действительно больших задачах. Президент Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕн загъта кӕрӕдзи ӕмбарынады ӕмӕ фӕстиуӕгджын архайды фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ведомствӕйон хорзӕхтӕ сфидар кӕнын, хицауады фӕсауӕрцон фондӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ ноджы ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Хӕццӕ райста науӕдзхӕссӕг Губозты Агуындӕ дӕр. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕфтӕ сӕйраг ӕмӕ афтӕ уӕлӕмхас фарсты. Ӕмбырды растыл нымад ӕрцыдысты къухдариуӕггӕнджыты бынӕттӕм дыууӕ кандидатурӕйы. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг йӕ хӕдивӕджы бынатмӕ бавдыста Туаты Аланы кандидатурӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ парламенты депутат Плиты Агуындӕ сӕрибар ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕджы бынатӕй. Ныр депутат кӕй нал у, уый фӕстиуӕгӕн уый нӕуӕгӕй курдиат балӕвӕрдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕгӕй йӕ снысан кӕныны тыххӕй. Киреева Агунда Феликсовна на время исполнения обязанностей в профессиональном парламенте была, согласно закону о депутатах, отстранена и освобождена от работы Министерства здравоохранения. И сейчас по окончании срока действия депутатских полномочий подала заявление на назначение на должность заместителя. Возвращается по месту прежней работы. За время работы зарекомендовала себя как опытный организатор, В настоящее время рассматривается вопрос о наделении Агунды Феликсовны полномочиями по контролю за качеством оказания медицинской помощи в лечебных организациях Республики Южная Осетия. Ӕмбырды хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Олег доклад сарӕзта Хуссар Ирыстоны хицауады хорзӕхты фӕдыл ӕмӕ раразмӕ кодта хъуыды ведомствӕйон хорзӕхтӕ кады ӕмӕ бузныджы грамотатӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Хъӕууон хӕдзарады министр та ӕрдзырдта республикӕйы территорийыл хӕдзарон фосыл хӕцгӕ, уыдон нымӕцы тӕссаг инфекцион низты фӕзынд ӕмӕ сӕ парахат кӕныны ӕруромыны фӕдыл уӕлвӕткон эпизоотикон къамис саразыны фӕдыл. Къамис арӕзт ӕрцыд инфекцион низты ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ афоныл сорганизаци кӕныны нысанӕн. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза бавдыста цалдӕр доклады, уыдонимӕ хицауады фӕсауӕрцон фондӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Сумма большая, ну, соответствующие, конечно, обязательства по контролю за целевым расходованием возлагаются на Министерство образования. И в приложенных материалах дается полный перечень тех учебников и тех методических программ, которые предлагаются к изданию. Насколько это будет оперативно, Наталья Константиновна, вот какой срок здесь может быть? Чтобы представить издание? Да, да. В сентябре рассчитываем на то, что учебники должны быть уже в школе. Дыккаг уагӕвӕрды та дзырд цыд Цхинвалы районӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны тыххӕй. Второе постановление, речь идет о выделении денежных средств Цхинвальскому району в сумме 1 716 223 рубля администрации района Республики Южная Осетия на устройство дорогу к кладбищу, правда, кладбище городское в село Куслет. Соответствующая смета приложена, вернее, проект сметы приложен, и соответствующие расчеты подтверждены. Таким образом, Цхинвальскому району 1 716 с лишним тысяч. Хӕбӕлаты Аза ма раразмӕ кодта фӕндон республикӕйы цӕрджытӕй дыууӕйӕн ӕхцайӕ баххуыс кӕныны тыххӕй. У нас два погорельца. Это один из оба Знаурский район. Один житель Дзатлина Гачмазов Виталий Герасимович. Это был взрыв бытового газа 8 июня 2019 года. И второе постановление, речь идет о жительнице села Фар Кочиева Алине Владимировне. Финансты министр ма доклад бавдыста хицауады фӕсауӕрцон фондӕй метрологи ӕмӕ стандартизацийы комитетӕн 60 000 сомы рахицӕн кӕныны тыххӕй. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕркастысты ноджыдӕр къорд законы проектмӕ. Гобозты Агуындӕ, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты нӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг цы басгӕрстытӕ ауагъта, уыдон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ахуыры управленийы сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна ауагъта ӕмбырд. Уый сабидӕтты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ медицинон хоты хъуыды ноджыдӕр иу хатт аздӕхта, уыдон сывӕллӕтты тыххӕй бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уымӕ. Ӕмбырды сӕйрагдӕр фарстыты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Горӕты администрацийы ахуыры управленийы сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна ӕмбырд ауагъта сабидӕтты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ медицинон хотӕн. Сабидӕтты куыст домы уӕлдай бӕрнон ахаст ӕмӕ гӕнӕн нӕй медицинон хотӕ сӕ куысты бынӕтты ма уой, загъта Лолаты Жанна. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ӕрӕджы Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг цы басгӕрстытӕ ауагъта, уыдон хатдзӕгтӕ. Къорд сабидоны рабӕрӕг сты фӕткхалӕн цаутӕ ӕрмӕст хӕрды къабазы нӕ, фӕлӕ ма кусджытӕ сӕ куысты бынӕтты кӕй нӕ уыдысты, уый фӕдыл дӕр. Уӕд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан Лолаты Жаннӕ бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дара сабидӕтты куыстмӕ ӕмӕ иуварсгонд ӕрцӕуой хӕрзчысыл фӕткхалӕн цаутӕ дӕр. Вы в ответе за детей. Верно? Уымӕ ответственный дӕр нӕ зоны. Никуы. На уымӕй зындӕр нӕ зоны. Это очень сложно, это очень ответственно. И никогда не возмущайтесь лишний раз проверке. Значит, проверка нужна. Зачем обижаться? Я думаю, что мы настолько умные все здесь, что понимаем ответственность. У нас огромная ответственность. И исходя из этой ответственности, вы должны быть немножечко все время в напряжении, не расслабляться. Штатон медицинон хотӕ комкоммӕ дӕр сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дӕлбар. Министрады минӕвар банысан кодта, зӕгъгӕ, алы медицинон кусӕг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕ куыстмӕ ӕвдиса бӕрнон ахаст, ам ӕнӕмӕт ахастӕн гӕнӕн ницы хуызы ис. Заведующие, обращаюсь к вам тоже. Да, конечно. Это Почему вы им даете другие, другую работу? Оформляйте на них другую работу, чтобы она работала там уборщицей, чтобы она работала воспитателем. Вы их тем самым покупаете, потому что она вам завтра противостоять не сможет, потому что она вами уже обласкана. А нам надо, чтобы наши медсестры работали. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт сабидӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн ӕмбырды фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ ныййарджыты бархион фиддонтӕ, кӕд сӕ алы сывӕллоны тыххӕй дӕр у 100 сомы, ӕрвыст цӕудзысты ахуырады управленийы ӕнӕбюджетон хыгъдмӕ, кӕцы гом ӕрцыд Хуссар Ирыстоны къазнайы управленийы, фӕлӕ уыдон фӕстӕмӕ лӕвӕрд цӕудзысты сабидонӕн уӕлӕмхас хӕрдзты тыххӕй. Лолаты Жанна ма сабидӕтты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ медицинон хоты хъуыды ноджыдӕр иу хатт аздӕхта, уыдон сывӕллӕтты тыххӕй бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уымӕ. Ныййарджытӕй алчидӕр йӕ сабийы сабидонмӕ куы арвита, уӕд ӕй хъуамӕ ныфс уа, уым ын ӕмбӕлон хӕринаг кӕй хӕрын кӕнынц ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй кӕй ис лӕмбынӕг хъусдарды бын. Ацы хъуыддаджы тыххӕй республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Махӕн та нӕ хӕс у нӕ куыстмӕ бӕрнон ахаст ӕвдисын, банысан кодта Лолаты Жанна. Коцты Зӕринӕ, Бедеты Алим, информацион рауагъд Абон. Хуыздӕрты хсӕн хуыздӕртӕ. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕй авды схорзӕхджын кодта ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Санкт-Петербурджы театралон шоу «Алые паруса»-мӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд сывӕллӕтты ныййарджытӕн дӕр, аккаг хъӕбултӕ Ирыстонӕн кӕй хъомыл кӕнынц, уый тыххӕй. Сымах слӕууыдыстут ахӕм фӕндагыл, ӕмӕ зӕгъӕн ис, аккагӕй кӕй рацыдыстут уӕ царды сӕйрагдӕр этаптӕй сӕ иу, банысан кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Традицимӕ гӕсгӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрад алы аз дӕр ӕрӕмбырд кӕны рауагъдонты, кӕцытӕ скъола каст фесты сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантыл. Ацы аз нӕ республикӕйы ахӕм хорзӕхтӕ райстой ӕрмӕстдӕр авд рауагъдоны. Уыдонӕй сыгъзӕрин райста ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Майдантӕ кӕмӕн радтой, уыдон нымӕц кӕд фӕкъаддӕр, уӕддӕр зӕгъӕн ис, уыдон лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты аккагдӕртӕн. Обещайте никогда не пасовать, никогда не сдаваться, всегда добиваться своей цели. И каждый раз, знаете, вас дома ждут. Мамы, они здесь есть, учителя, они здесь есть. Вас ждет, в конце концов, Министерство образования, которое в очередной раз гордится не только своими медалистами, но каждым ребенком, который уже вышел за порог школы и вошел во взрослую жизнь. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ ныййарджыты хсӕн ӕнгом бастдзинадӕн алы хатт дӕр вӕййы хорз фӕстиуӕг ӕмӕ ахуыргӕнинагӕн фадат дӕтты хуыздӕр ахуыр кӕнынӕн. Ахуырады министрады рдыгӕй бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд рауагъдонты ныййарджытӕн, кӕцытӕ сӕ сывӕллӕтты бафтыдтой царды раст фӕндагыл ӕмӕ 11 азы дӕргъы семӕ цыдысты ахуыры зын фӕндагыл. Общая работа Конечно, ваша, конечно. родители, педагог, Конечно. педагог, родитель, ученик. И вам спасибо, педагогическому коллективу спасибо. И, конечно, спасибо нашим детям. Скъолайы балӕй комкоммӕ хорзӕх райсынмӕ растдӕр ахӕм уыд йӕ фӕндаг Къӕбулты Аланӕн. Сӕ хорз ахуыры тыххӕй нӕ рауагъдонтӕ ацыдысты Санкт-Петербургмӕ зындгонд театралон шоу «Алые паруса»-мӕ. Фондз боны уыдонӕн сӕ бон сси зындгонд культурон ӕмӕ историон объекттӕ бабӕрӕг кӕнын. Афтӕ ма систы стыр цауы хайадисджытӕ дӕр, кӕцыйы хайад истой ӕппӕт Уӕрӕсейӕ рауагъдонтӕ. Мадзалы мидис ӕнӕивгӕ у ныр цалдӕр дӕсгай азты. Нау сырх парустимӕ раленк кӕны Невайы цӕугӕдоны. Уымӕй уӕлдай ма донбылгӕрон арӕзт ӕрцӕуынц музыкалон фӕзуӕттӕ, кӕцыты хайад фӕисынц зындгонд уӕрӕсейаг артисттӕ. Шоу азӕй-азмӕ кӕны популярондӕр ӕмӕ лӕвары хуызӕн, свӕййы скъолайы майдантӕй каст чи фӕцис, уыдонӕн. Ходила возле набережной Невы, рядом с Невским проспектом. Там было очень много людей, и но у нас были специальные пропуска, и мы могли пройти почти в любое место, поэтому за кораблем мы наблюдали практически с первых рядов. 3 дня это были в основном экскурсии, нас водили по разным музеям, мы посетили Эрмитаж, Исаакиевский собор Спас на Грави, летний сад мы посетили и также Петропавловскую крепость. Доны уагъдцӕуӕг шоу организацигонд ӕрцӕуы иууыл даргъдӕр урс ӕхсӕвты. Бӕрӕгбонон шоу райдайы ӕхсӕв 11 сахатыл ӕмӕ ахӕссы райсомы 4 сахатмӕ. Стӕй ацы хъӕлдзӕг мадзал фӕвӕййы стыр салютӕй. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъд Абон. Хъӕлдзӕгӕй арвитдзысты сӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг. Скъола-интернаты бындурыл та байгом лагерь «Солнышко». Сӕрмагонд цымыдисон программӕмӕ гӕсгӕ ам сывӕллӕттӕ хайад исдзысты алыгъуызон конкурсты, спортивон хъӕзтыты ӕмӕ ерысты. Лагеры баконды церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алена дӕр. Сӕрдыгон улӕфтытӕ сывӕллӕттӕн сты иууыл уарзондӕр рӕстӕг. Абон цытджын ӕгъдауӕй байгом лагерь Солнышко, кӕцы цалдӕр азы архайы Цхинвалы скъола-интернаты. Фыццаг сменӕйы ис авд къорды ӕмӕ сты 150 ахуырдзауы. Уыдонӕн бацӕттӕ ӕрцыд сӕрмагонд программӕ ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Алы бон дӕр сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитой, уый нысан ӕрцыд бӕстонӕй. Райсомы гимнастикӕ, алыхуызон конкурстӕ, спортивон хъӕзтытӕ, ерыстӕ, горӕты цымыдисон бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Эту замечательную возможность им подарило Министерство образования и науки Республики Южная Осетия, за что им огромное спасибо, потому что дети здесь не только играют и проводят свое свободное время, а также они принимают участие в разных конкурсах, где каждый ребенок по-своему показывает свои таланты. У нас бывали такие случаи, что когда к нам приходили родители, они приводили к нам детей и говорили, вот мой ребенок стеснительный, он не может так разговаривать много, или, а потом к концу лагерной смены они их не узнавали. Не узнавали в смысле, в хорошем смысле, потому что дети настолько менялись, что это было невозможно не заметить. У нас будут выходы в город, там, в МЧС, в ОМОН, в детскую библиотеку, в парк пионерский, в музей, ну и так далее. Потом в конце лагерной смены мы бы хотели подытожить это небольшим мероприятием. Лагеры уыдзӕн ӕртӕ потокы ӕмӕ сывӕллӕттӕ ам улӕфдзысты 10 боны. Ацӕугӕ аз ма баргӕйӕ ацы аз сӕ нымӕц у дзӕвгар фылдӕр. Лагеры улӕфджытӕй бирӕтӕ ам сты ныр цалдӕр хатт. Кӕд лагерь ӕртӕ боны размӕ байгом, уӕддӕр сывӕллӕттӕ схӕлар сты. Ӕз уыдтӕн уже дыккаг хатт ам. Ис бирӕ бурти лаптӕ можно оказывать. Ӕз дӕн ам фӕнджӕм аз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕуӕллы аз дӕр. Мӕхи ӕрбакӕнын кӕнын ардӕм итхӕмӕджы тынг интересно у. Фӕхъазӕм-иу буртитӕй, обручтӕй, скакалкъатӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ уый тыххӕй вӕййы тынг бирӕ мероприятийтӕ, конкурстӕ, вӕййы конецты дӕр грамотатӕ. За то, что ӕрбацыдыстӕм уырдӕм, поучаствовали в этих конкурсах. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ фӕнды мӕ дарддӕр сӕ наш лагерьмӕ. Лагеры дыккаг сменӕ райдайдзӕн ӕстӕм июлы ӕмӕ нӕ райгуырды тыххӕй бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт лагермӕ нӕ исдзысты ахӕм рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитын кӕй фӕнды, уыдоны. Раздзогтимӕ иумӕ сывӕллӕттӕ лагеры байгоммӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон музыкалон номыртӕ. Алы къордӕн дӕр ис йӕхи девиз. Хаморвитгӕ рӕстӕг сывӕллӕттӕй нӕ ферох уыдзӕн ӕмӕ фӕздӕджы ахуырмӕ куы бацӕуой, уӕд сын уыдзӕн традицион сочинени «Мӕ цард куыд арвыстон-ы цы ныффыссой, уый. Оттаты Алена Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Спортсмен ӕмӕ йӕ тренерыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Не мбӕстаг Бестауты Андрейӕн йӕ къухты бафтыд егъау ӕнтыст. Европӕйы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уымӕн нӕ разынд аккаг ныхмӕлӕууӕг ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр та уый йӕхи цӕттӕ кӕндзӕнис радон чемпионаттӕм ӕмӕ йын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Ӕвзӕнгты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕ Европӕйы первенствойӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахиздзауӕй ӕрыздӕхт Бестауты Андрей. Ерысты хайад истой ӕстдӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Дзауы районы Ручъы хъӕуы спортсмен ӕмӕ йӕ тренерыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Арфӕ кӕнын Ирыстоны зӕххыл уӕ уӕздандзинад, уе стыр лӕггӕдтӕй Ирыстоны рагонд мын стыр бузныг зӕгъын. Ерыстӕ уагъд цыдысты италиаг горӕт Фаэнцайы. Андрей уыд Уӕрӕсейы ӕмбырдгонды сконды ӕмӕ архайдта 110 килограммы уӕзы категорийы. Имийаг сисгӕйӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз 32-0 хыгъдӕй. Финалон тохы уый фембӕлд болгариаг спортсмен Георгий Любомиров Ивановимӕ. Андрей тыхджындӕр разынд йӕ ныхмӕлӕууӕгӕй ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз 10-0 хыгъдӕй. Спортсмены тренер Коцты Тамерлан райгондӕй баздад йӕ хъомылгӕнинаджы ӕнтыстӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уый у йӕ куыстуарзондзинады фӕрцы ӕмӕ ныфсджынӕй бӕрзонд нысанмӕ цӕуыны фӕстиуӕг. Хорз охӕзд алчидӕр федта мӕнӕ ай алчидӕр доступный, мӕ алчидӕр кӕсы. Тренировка хӕрын, хай считай мӕнӕ юношты борьба фӕуд кӕны, мӕ переходим уже более взрослую борьбу. Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уӕлахизмӕ фыццаджыдӕр разӕнгард кӕнынц йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ, ӕмӕ та радон хатт мах ӕвдисӕн уыдыстӕм йе нтыстӕн Европӕйы чемпионаты. Вполне даже фӕлӕ вроде нормально. Мын джуди Украины дзауи хатт финал. Има хастан 2-0. Более-менее весомый зануди. Стыр бузныг журн вообще лачин болит куд дӕр. Кайна встречат куд хайда стыр бузныг журн. Бестауты Андрей ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, цасдӕр рӕстӕг баулӕфыны фӕстӕ та ӕрӕвналдзӕн тренировкӕтӕм ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн радон чемпионаттӕм. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донывдӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.